Хъӕууон хӕдзарады къабазы куыстуӕттӕ исынц паддзахадон ӕххуыс. Уый къухы ӕфты Цӕгат Ирыстоны кредитты гарантийы фонды руаджы. Зӕгъӕм, куыстуат «Молоко Осетии» йӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн райста кредит 5 процентыл. Ныртӕккӕ йӕ ифтонг кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыстуат «Молоко Осетии» уадзы ӕхсыры продукцийы бирӕ хуызтӕ. Ӕхсыры заводы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй продукцийы хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу. Паддзахады ӕххуысы руаджы кондад афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Ныртӕккӕ бирӕ хорз программӕтӕ ис амалхъом адӕмы ххуысӕн. Мах куыстуатӕн дӕр ахъаз фӕуыдзысты. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн уыимӕ, махӕн нӕ бон нӕ уыд банкӕн гаранти снысан кӕнын, ӕмӕ нӕм паддзахад фӕкаст, баххуыс нын кодта. Кондад апарахат кӕнынӕн куыстуат райста кредит 5 проценты уӕлӕмхасӕн фиддонимӕ. Уый къухы бафтыд кредитон фонд куыстуаты бӕрны кӕй бацыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ завод ифтонггонд цӕуы ног кусӕнгӕрзтӕй. Райстой сӕ финансон хаццоны бадзырдмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бафыссынмӕ дӕр сӕм фӕкаст фонд. Ацы программӕ нӕ къухы бафтыд лизингон компанийы руаджы. Цӕгат Кавказы йӕ райрӕзтыл фыццаг ам бакуыстой. Хъӕугӕ ӕххуыс ма бакӕнӕм программӕты бацархайынмӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министрады куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕхсыры продукци афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр уадзынц. Ӕфты ма стурвосы нымӕцыл дӕр. Стурвосы нымӕц рӕзы. Гранты хуызы ӕххуысы руаджы республикӕ райста 2000 сӕры. Афӕдзы райдианӕй бацӕттӕ кодтам 107 процентӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ фылдӕр у. Гранты ӕххуысӕй ма Уыналы сарӕзтой, ӕхсыры куыст кӕм кӕндзысты, ахӕм цех. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг скусдзӕн. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг къӕпхӕны куыстуат суткӕмӕ кусдзӕн 4 тоннӕйы ӕхсырыл. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.